Witam Was pięknie. Dzisiaj Wam wyrządzę o tym, czemu je dobrze se posiać coś w ogródce. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Tuż czemu je dobrze se coś posiać w ogródce? No skry z tego, bo przeca dobrze wiecie, że swoi jedycki swoi. A widzicie, aspoň coście do tej ziemi wrazili. Ziemeczka dycki najor, jak się ją skopie, to ona się budzi, bo ona spoczywała całą zimę, ale oto w kwietniu się obudzi, no a już by chciała coś żeby do niej kopaczką człowiek dziubnął, bo po zimie je fest twardawo. Tu ją trzeba dycki ryjoczką przekopać. Hańdowni, jak dosik miał kąsek z ogródki kole chałupy, to nie poradził ją orać pługiem, bo by tam ani koń nie wlósł, ani by traktor nie wjechał. Tuż ludzie se sami ty porę metrów przekopali, co by naryktować swój kąsek ziemi, a na sioci, a na sadzeni. Dycki było tak, że chłop szał z ryjoczką, a baba z dzieckami z kopaczkami, co by pecyny rozkopać. Ponikieżli na ziemię suli pruszek, ale jak enyk kdo miał w chałupie kury, babucia albo krowę, to nie słuł pruszku, kidał gnój. Na ogródkę stykło porę karów tego gnoja, ale trzeba było jednako zebrać widły do gnoja, kierymi go szło rozciepać, kany gaździno chciała. Potem się to grabkami porównało, no a szło już robić raje, do kierych się suło zorka, pietru zieli, marekwie, a wraziło się tam i cebulę, knobloch, a sznytloch. Ale raje trzeba było kopać równo, bo przeca na wszystko się dziwała starka, a jak coś ich było krzywo posiotę, to ta stareczka prawili, że to jest kopane, a na sute tak jakby byk naiscał. A miała recht, bo przeca krzywe raje jarzin to była ostuda. Gory jak się na to dziwały baby z chałup, kiery były dokoła. Ale przeca mało kiery chłop robił raje, a siął podle porwózka. Dycki szło o to, co by zorka wrazić do ziemi, choćby była sucho, ale gnój tam już musiał być. Co się z zorkami potem robiło? Tuż gdosik siął, gdosik podlał wodziczką, ale gdzie propombuczek swoją mocą, a swoją siłą zrobił to, że wylazły ze ziemi te maluczki roślinki. Jak już wszystkie zorka poszły do ziemi, to trzeba było z ogródkę zagrodzić. A z tego się naisto tak na ogródkę prawi, bo jest zagrodzono. To jest kąsek zagrodzonego placu kole chałupy. Takowny mały plac, a wiele było z tego radości. Jak już się wszystko posiało, to iny się już potem czakało, aż to będzie schodzić. Ale przeca sama z ogródka, a w niej posiotę zorka, to już dla gaździnej było cosik. Będzie cosik swojego miała kole chałupy. Pójdzie się tam dycki podziwać, jeśli wszystko szumnie rośnie. Je przy tym robota, od jora do jesieni, ale to je dycki fest dobre do oka, jak tako farbisto z ogródka rośnie koło chałupy. Najprzód je zielono, potem je żółto, brązowo, a czerwiono. Kiejsi hańdowni z ogródka była przy każdej chałupie. Po niekierę jarziny, kieре w niej rosły, szło chnet urznąć, lebo utargać, ba i taki sznytloch. Nie ma nic lepszego jako młode ziemnioczki z zieloną cebulką, a kiszką. Ku końcu lata, a na jesień, wszystko inkrze familia wydobywała ze ziemię, a suło się to do corka, albo się to kopcowało. Jak z ogródka się zieleni, to gaździno je fest rada, bo przeca nie ma nic lepszego, jako kąsek swojej jarziny w garcu. Ale z ogródka je dobro jeszcze z tego, że ludzie się gibają, bo kopani, sioci, a potem podlywani, a targani trowy,
to je fajnacko gimnastyka. Wspominom se, że starzy ludzie, pokiel mogli, to kole chałupy kopali, bo tak byli nauczeni. Potem stareczka se siedli na ławce pod ścianą, a dziwali się, jako i ty zielone jarzyny schodzą. Ludziom na dziedzinie się już coraz mniej chce w ziemi kutać, ale wierzcie mi, że jeszcze przyjdą takowne czasy, a one już idą, że będziemy wszyscy radzi, jak nam coś mało wiele w ogródkach kole chałupy urośnie.